من الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kita baca salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi ya salli alaihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadari wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallim Adam 'allimna wa ya mufahhim Sulaiman fahhimna. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazana idza syi'ta sahla. Amin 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 ya rabbal alamin. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah izinkan lagi kita hidup di pagi hari ini, alhamdulillah. Dan kita orang yang beriman dan Islam. Nikmat yang paling besar ialah nikmatul iman wal Islam. Kalau kita bukan orang beriman, di mana kita hari masa ini, tuan-tuan puan sekalian. Selain daripada kita beriman dan Islam, Allah bagi hidayah, taufik untuk buat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita boleh bangun pagi tadi subuh, ya, sehingga kita boleh datang ke masjid dan sembahyang subuh berjamaah. Orang yang datang subuh berjamaah itu seolah-olah qiyamul lail sepanjang malam itu. Allah, sepanjang malam tuan, ruginya ya dan untungnya ya orang yang datang solat subuh berjamaah. Solat Isya berjamaah seolah-olah qiyamul lail setengah malam. Rahmat Tuhan kepada kita umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isya berjamaah itu seolah-olah qiyamul lail setengah malam. Kalau dia datang subuh pula, masya-Allah, seolah-olah qiyamul lail sepanjang malam. Ya, barakallahu fikum ya. Ini hebatnya ya, kelebihan ya solat sembahyang Isya berjamaah dan subuh berjamaah. Jangan tinggalkan itu tuan-tuan puan sekalian. Barakallah. Dan solat berjamaah yang paling afdal sembahyang subuh hari Jumaat. Sembahyang subuh hari Jumaat yang apalagi kalau dibacakan padanya apa? Ya, Alif Lam Mim Tanzil dengan surah ya Al-Insan. Hal ata al-insani hinum minad dahr. Baik, tuan-tuan puan sekalian, alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah bi ni'matihi tatimmus salihat.
Dengan nikmatnya sempurnalah segala yang baik-baik. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Segala puji bagi Allah yang telah bagi kita hidayah. Kalau bukan dibagi Tuhan hidayah, maka kita tidak akan dapat hidayah. Alhamdulillah. Jangan ujub. Jangan rasa berbangga diri. Hebatlah aku, tak ada orang macam, tak ada. Kita kata apa? La haula wa la quwata illa billah. Kita baca sama. La haula wa la quwata illa billah. La haula wa la quwata illa billah. La haula wa la quwata illa billah. Tidak ada daya dan tidak ada upaya melainkan dengan Allah. Apa makna tidak ada daya? Tidak ada daya untuk meninggalkan maksiat. Ya, kalau tidak kita semua boleh buat maksiat. Tapi Tuhan jaga kita sehingga kita tidak buat maksiat. Ya, tidak ada daya dan tidak ada upaya buat taat. Kalau bukan dibagi Tuhan kekuatan untuk buat taat dan hidayah, maka kita tidak akan sampai ke masjid ini. La haula wa la quwata illa billah. Sebab itu kalau kita dipanggil hayya 'alas salah, marilah sembahyang. Hayya 'alal falah, marilah kepada keberjayaan. Apa jawab kita? La haula. Kita baca sama. La haula wa la quwata illa. Tolonglah ya Tuhan, tidak ada daya untuk meninggalkan maksiat dan tidak ada upaya untuk buat taat melainkan dengan Engkau, dengan Allah. Tolonglah ya Tuhan supaya kami boleh datang untuk panggilan solat ini, karena tidak ada daya upaya melainkan dengan Engkau. Tuan-tuan puan sekalian, insya-Allah di pagi hari ini kita akan teruskan lagi membaca kitab Sunan At-Tirmidzi. Sunnah-sunnah Nabi SAW, hadis Nabi SAW yang dihimpunkan seorang alim besar daripada negeri Tirmiz. Boleh baca Tirmidzi, boleh baca Turmudi, boleh baca Tarmidzi. Orang kita dia kata riwayat Tirmidzi, salah itu. Bukan Tirmidzi, Tirmidzi. Turmudi, Tarmidzi. Adapun Tarmidzi itu orang kita, entah sudah dimalayukan barangkali. Riwayat Tirmidzi katanya, bukan Tirmidzi, Tirmidzi. Tarmidzi, Turmudi. Boleh tuan-tuan sekalian, ya barakallahu fikum. Kitab kita ini Sunan At-Tirmidzi, ya sunnah-sunnah atau hadis Nabi SAW yang dihimpunkan seorang alim besar, yaitu Imam At-Tirmidzi. Ya, nama yang betul Abu Isa Muhammad bin Isa. Muhammad bin Isa At-Tirmidzi. Tirmidzi ini di negeri Persia. Ya, tuan-tuan puan sekalian, sekarang namanya Uzbekistan. Ya. Alhamdulillah ada kawan kita, sahabat kita yang pergi ke sana, masya-Allah. Ini hebatnya hadis-hadis Nabi ini, ya banyak dijaga oleh orang-orang Persia. Allah, tuan-tuan puan sekalian, Tuhan menunjukkan bahawa Islam ini bukan orang Arab saja. Barakallahu fikum, tapi daripada semua umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam sepatutnya menjaga hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Isa Muhammad bin Isa At-Tirmidzi. Kitab kita ini kitab yang besar, salah satu daripada kutubus sittah, kitab yang 6 yang disebut namanya Ummahatul Kutubil Hadis, ibu atau induk segala kitab hadis. Kitab yang 6 itu ialah Bukhari. Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmidzi, Nasa'i dan Ibnu Majah. Kitab kita ini kitab yang keempat, betul ya? Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmidzi. Kalau kamu dengar itu hadis riwayat Tirmidzi, inilah kitabnya. Barakallahu fikum ya. Mari kita dengar hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda, "Nadallahu ra'an sami'a maqalati wa wa'aha fa'addaha kama sami'aha." Allah bagi nur kepada orang yang mau mendengarkan sabda-sabdaku, dengarkan hadis-hadisku, dia jaga, dia pelihara, dan dia sampaikan sebagaimana yang dia dengar. Satu lagi tugas kita, kita dengar, kita faham, kita amalkan, sampaikan. Kita beritahu, saya dengar tadi hadis Nabi katanya begini. Oh Masya Allah, tuan-tuan. Dan boleh disampaikan dengan bahasa kita, atau boleh disampaikan dengan kira-kira maknanya begini. Barakallahu fikum. Baik, yang ada kitabnya. Ya. Untuk makluman kita, ya, Sunan At-Tirmidzi ini disyarahkan ulama-ulama besar. Salah satu daripadanya orang kita, orang Lubuk Merbau, orang negeri Perak,
Siapa namanya? Syekh Muhammad Idris bin Abdul Rauf Al-Marbawi Al-Azhari. Ya, Syekh Muhammad Idris bin Abdul Rauf. Ya, orang Lubuk Merbau. Ya, dan dia adalah belajar di Azhari. Ghafarallahu lahu wa liwalidayhi wali jami'il muslimin wal muslimat. Amin ya rabbal alamin. Yang saya tahu dia seorang sajalah yang mensyarahkan salah satu daripada kutubus sittah, Syekh Muhammad bin Idris Al-Marbawi rahmatullahi taala alaih. Dia bagi nama kitabnya Bahrul Madi. Bahrul Madi syarah kepada At-Tirmidzi. Tapi yang ada kitabnya, dia ada pula Jawi dan ada Rumi. Allah, salah-salahnya dia buat Jawi. Jawi ini tulisannya tulisan Arab, tapi bahasa-bahasa Melayu. Masya Allah, orang-orang dulu, orang-orang tua dulu, mereka boleh baca dengan Jawi, tapi tidak boleh dengan Rumi. Itu ajaibnya, tu ya. Alhamdulillah. Yang eloknya dua-dua kita tahu. Akhir-akhir pula, dia boleh baca Rumi, tapi tidak boleh baca Jawi. Sedangkan kalau Jawi ini banyak menolong baca Al-Quran kan. Orang dulu apabila dia sudah boleh baca Al-Quran, dia boleh baca Jawi. Barakallahu fikum ya. Ya, boleh, kalau boleh kita dua-dua kita boleh pandai. Ya, Jawi pun boleh baca dan Rumi pun boleh baca dan boleh tulis. Ini satu kelebihan. Tuan-tuan puan sekalian yang ada kitabnya ya Bahrul Madi, juzuk yang ke-18. Juzuk yang ke-18, muka surat 97, an Abdullah ibni Amr ibni al-As. Masih lagi cerita tentang apa? Sifat makanan atau keadaan orang dalam neraka. Semoga Allah selamatkan kita daripada neraka. Kamu kata amin, amin. Yang Jawi muka surat 97. Yang Rumi muka surat 145. Jadi kamu tengok 145 ayat atau muka surat 97. Barakallahu fi. Kita masih cerita neraka ya Tuhan. Selamatkan kami daripada neraka ya. Ya, tuan-tuan, salah satu daripada kita berdoa. Berdoa dan dengan berdoa saja dan berusaha supaya jangan masuk neraka. Ya, selepas maghrib atau selepas subuh baca 7 kali. Kita baca sama. Allahumma ajirna minan nar. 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 Ya Allah, lepaskanlah kami atau selamatkanlah kami daripada neraka. Barakallahu fikum. Kita baca dan kemudian ya kita usahakanlah supaya kita diselamatkan daripada api neraka. Api neraka itu sangat sangat menyusahkan. Walahum adabun alim. Firman Tuhan, bagi mereka itu azab yang pedih. Kalau Tuhan kata bahwa azabnya sangat pedih, sangat menyusahkan, tentu kita tidak boleh perkirakan lagi bagaimana pedihnya, bagaimana susahnya. Allah ya. Barakallahu fikum tuan-tuan puan sekalian. Ya, kita tidak tahu sebagaimana surga itu. Ya, dikatakan ya, a'dadtu li'ibadiyas salihin ma la 'ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara 'ala qalbi bashar. Aku sediakan bagi hambaku yang beriman yang saleh itu, ya surga itu barang yang tidak pernah dilihat oleh mata. Masya Allah, cantiknya, tak pernah dilihat oleh mata, tidak pernah didengar oleh telinga, dan tidak pernah terlintas pun di dalam hati. Maka neraka itu begitu juga. Ya Allah, masukkan kami ke dalam surga dan jauhkan kami daripada neraka. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Tuan-tuan puan sekalian, kita mesti pakai dua, takut dan harap. Apabila cerita neraka kita takut, Allah. Tapi jangan sampai putus asa, tak ada harapan lagi lah, memang dah pasti masuk neraka terus dah buat maksiat. Salah itu. Kalau cerita surga pula, dia kata, Tuhan pemurah, tak payah buat taat, tak payah sembahyang pun boleh masuk surga. Tuan-tuan puan sekalian, tidak boleh begitu. Jadi bagaimana? Antara-antara. Ya, jangan harap sangat sehingga berangan-angan bercita-cita. Ya, tak mau buat taat. Katanya kita sudah beriman, tak payah buat itu semua. Katanya Tuhan pemurah. Ya, kemudian ya, dia pula
sudah putus asa, tidak mau bertobat kepada Allah, hendaklah dua-dua. Barakal, harapan ada, tapi jangan bercita-cita, hendaklah buat ibadah. Kemudian takut, jangan takut sangat sehingga putus asa. Barakallahu fiikum wa barakallahu fiikum. Jadi tuan-tuan puas sekalian, kita teruskan lagi dengan membaca cerita neraka. Ya, bagaimana susahnya orang dalam api neraka itu ya. Salah satu daripadanya orang dalam dalam neraka ya, bukan surga sudah lalu. Ya, orang dalam neraka itu sangat haus. Sangat haus. Haus itu satu penyiksaan dan sangat lapar, dan lapar itu sangat satu penyiksaan. Apabila dia minta air, dibagi air yang panas. Apabila air panas, bagaimana nak minum air panas? Dekatkan saja ke mulut, sudah muka terbakar sampai kepada kepala. Apabila dia minum juga, maka terbakar isi perutnya, isi dadanya, ya, berkeping-keping, dan dia keluar daripada duburnya ataupun daripada tumitnya. Na'udzubillah wa na'udzubillah. Kalau sudah hancur semua, dibuat lagi. Allah jadikan bagi yang baru dan disiksa lagi. Bukan 1 hari 2 hari. Allah ya Tuhan tak boleh tahan. Bukan 1 minggu 2 minggu, bukan 1 bulan 2 bulan, bukan 1 tahun 2 tahun. Tapi bagaimana? Kalau orang kafir khalidina fiha, selama-lamanya. Na'udzubillah wa na'udzubillah. Ya. Baik, tuan-tuan puas sekalian, kita baca hadisnya. Ya. Hadis yang ke-61 ya. 97 atau 100 berapa tadi? 145. An Abdullah bin Amr bin al-As qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, law anna rasasatan min hadhihi misla hadhihi wa asyara ila misli jumjumati ursilat minas sama'i ilal ardi wa hiya masiratu khamsumi'ati sanatin la balaghatil ardu qabla al-laili walau annaha ursilat min ra'sil silsilati lasarat arba'ina kharifan al-laila wan nahar ya qabla an tablugha ya aslaha au qa'raha. Ini siksa neraka ya tuan-tuan puas sekalian. Semoga Allah selamat kita daripadanya. Ya tuan-tuan puas sekalian, kita tidak boleh perkirakan lagi itu bagaimana ya susahnya orang dalam neraka ini. Ini salah satu daripada ya cerita tentang bagaimana orang neraka itu disiksa ya. Daripada Abdullah ibn Amr, kita baca terjemahannya. Daripada Abdullah ibn Amr ibn al-As ya radhiyallahu anhu. Itu makluman kita, saya bawa satu kitab lagi namanya Tuhfatul Ahwadi. Ya lil Imam Al-Hafiz Abil Fida Muhammad Abdurrahman bin Abdurrahim Al-Mubarakpuri. Juz'u Sabi', juz'u yang ke-7. Juz'u yang ke-7 ya. Ya, sebenarnya orang Mubarakpuri ini orang India. Dia sarahkan dengan bahasa Arab. Ya, juz'u yang ke-7 untuk rujukan saja. Ya, muka surat ya 307, salasumiyah wa sab'ah. Ya. Tapi tuan-tuan puas sekalian, tentu Imam Tirmidzi tidak pernah berjumpa dengan sahabat yang bernama Abdullah ibn Amr ibn al-As. Ya, ini datang dia hidup pada masa Nabi SAW, sedangkan Imam Tirmidzi datang di belakang. Maka pilih dia baca hadis ini, orang tanya sebutkan sanad kamu. Sanad itu silsilah hadis. Dari mana kamu dapat hadis ini? Siapa guru kamu? Maka kita baca sanad dia tuan-tuan puas sekalian. Wa bisanadil muttasil ila Imam At-Tirmidzi rahmatullahi taala alaihi qala haddatsana Suwaid ibn Nasr. Ini guru aku katanya. Guru aku itu dia berkata qala akhbarana Abdullah. 2. Yang guru dari guru aku itu berkata qala akhbarana Sa'id ibni Yazid. 3. Dia berkata an Abi Samh. 4. An Isa ibn Hilal. 5. Ya, an Abdullah ibn Amr, ada 6 orang. Masya Allah. Tuan-tuan puas sekalian, radhiyallahu Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu yang meriwayatkan atau mendengar hadis ini daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau cukup syarat
Ya, tidak ada yang diragukan, dipertikaikan, maka hadis itu hadis sahih. Kalau ada dipertikaikan, ya tuan-tuan puan sekalian, boleh jadi hadis itu jadi hadis dhaif. Kalau ada pendusta besar padanya, maka jadilah itu hadis palsu. Begitu. Ya, ulama-ulama memelihara hadis-hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik, tuan-tuan puan sekalian, kita baca terjemahan apa yang dikata orang alim ini daripada Abdullah ibn al-Amr ibn al-As radhiyallahu anhu. Dia berkata, bersabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tentang siksa di neraka itu. Apa sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Jikalaulah bahwasanya ya sepotong timah, tahu timah kan? Timah biasanya warna apa? Timah warna apa? Warna putih kan? Timah. Kelabu kah? Okey, barakallahu fikum. Kelabu ya lebih kurang lah kelabu ya. Barakallahu timah. Ya. Dulu katanya ya Malaysia, ya tanah Melayu katanya penuh dengan apa? Timah. Ya. Biji timah. Biji timah. Banyak mereka gali tanah itu tu apa disebut? Lombong timah. Semua kita tahu timah ya. Katanya sebenarnya timah ada dua macam, ada yang putih dan ada yang kelabu ya, hitam-hitaman. Insyaallah tuan-tuan sekalian ya. Barakallahu fikum ya. Barang galian ya, barakallahu fik. Dia kata kalaulah katanya ya sepotong timah seperti seumpama ini, dan Nabi syaratkan kepada seumpama tempurung kepala. Tengok tempurung kepala bulat kan? Tempurung kepala bulat ya tuan-tuan puan sekalian, kalaulah ya sepotong ya timah sebesar kepala, tempurung kepala. Ajaib ini tuan-tuan puan sekalian. Bagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kemudian ursilat minas sama'i ilal ardi. Dia kata dilepaskan daripada langit kepada bumi. Ini untuk menyiksa orang-orang kafir yang ada di neraka itu. Kalaulah ada timah sebesar ya tempurung kepala. Tuan-tuan puan sekalian, ya bulat lah, biasa tempurung itu bulat kan. Ya. Barangkali pada masa kita di dekat piring apa? Piring terbang. Allah. Kalau yang bulat itu dicampakkan daripada langit ke bumi ini, ya, barakah ursilat minas samil ardi, dan dia adalah perjalanan berapa? 500 tahun. Dengan itulah disiksa nih orang-orang kafir itu ya. La balaghatil ardah, dia akan sampai ke permukaan bumi sebelum malam. Kuatnya tu pusing ya sebelum malam. Kalau pagi pagi dijatuhkan dari langit sampai ke bumi ya sebelum malam dia sudah sampai ke bumi ini. Dengan itulah disiksa orang-orang kafir itu. Allah, naudzubillah. Tak boleh tahan ya Tuhan ya. Kita sikit saja kena, tak boleh tahan lagi. Bagaimana kalau yang macam ini tuan-tuan puan sekalian? Allah. Kemudian dia teruskan lagi, walau annaha ursilat, katanya, dan dikalaulah bahwasanya ya dilepaskan daripada hujung rantai, karena orang-orang dalam neraka itu dirantai. Allah, penghinaan sebenarnya. Kalau tak dirantai pun dia lari ke mana? Allah, naudzubillah. Supaya kita takut tuan-tuan puan sekalian. Ini inzar namanya, untuk menakutkan kita, menggerunkan kita. InsyaAllah ya Tuhan, kami tak buat maksiat lagi. Tuhan ampunkan kami. Kami tidak sanggup merasai masuk neraka. Dan sekiranya lah dilepaskan daripada hujung rantai, dia akan tentulah dia jalan 40 kharif, 40 tahun, malam dan siang ya, sebelum bahwa sampai ia akan asalnya, dan juga keraknya tu di dalamnya tu.
Tuan-tuan puas sekalian, ini dalamnya neraka tu. Ya, 40 tahun kalau dia dijatahkan sesuatu itu barulah sampai itu ke qa'riha, dalamnya atau apa dia, dasarnya atau apa disebut itu keraknya. Allah. Dan neraka itu yang paling susah itu di bawah sekali. Yang di bawah, di atas dah teruk, tapi di bawahnya lagi teruk, di bawahnya lagi teruk. Berapa tingkat? 7. Surga 8. Oh, Masya Allah. Dan surga itu sebaliknya. Di atas paling senang. Dia di bawah sudah senang lah, tapi di atasnya lagi senang, di atasnya lagi atas. Dan yang paling senang di mana? Yang di atas. Sebut namanya Jannatul Firdaus. Allah. Kalau kamu minta surga, mintalah Jannatul Firdaus, karena dialah yang paling tinggi. Dan daripada bawahnya lah turun sungai-sungai neraka itu. Allah. Allahumma inna nas'aluka jannatal firdaus. Saya baca, kamu ikutkan. Allahumma inna nas'aluka jannatal firdaus. Allahumma inna nas'aluka jannatal firdaus. Atau Allahumma inna nas'aluka jannatal firdaus al-a'la. Kami minta kepadamu surga yang paling tinggi sekali, Jannatul Firdaus. Ma'alladzina an'amta alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin. Bersama dengan nabi-nabi, siddiqin, syuhada dan salihin. Ya, jangan putus asa. Minta Tuhan pemurah. Surga itu siapa yang punya? Allah. Kalau nak dikira ya Allah, asal masuk surga pun dah syukurlah. Asal masuk surga di bawah-bawah pun dah syukurlah. Tapi minta kepada Allah supaya dibagi bersama dengan nabi-nabi, terutama dengan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Tuhan Maha Kuasa, dia boleh, dia bagi, ya. Baik tuan-tuan puas sekalian, ya. Katanya 40 tahun lasarat arba'ina kharifan. Kalau dijatuhkan benda itu daripada permukaan neraka itu, jatuhkan ke bawah 40 tahun baru sampai ke bawah. 40 tahun. Oh, Masya Allah. Barakallahu fikum. Ya. Berapa jauh itu tuan-tuan puas sekalian. Jangan sampai 40 tahun. 1 tahun saja jatuh sesuatu dari atas. Ya Allah. Pada masa Nabi SAW ada dengar suara yang sesuatu yang jatuh. Terus Nabi SAW, kamu tahu apa suara apa itu? Mereka berkata, Allah wa Rasuluhu alam. Sabda Nabi SAW, 40 tahun yang lepas ada sesuatu dijatuhkan ke depan dari permukaan neraka Jahannam itu baru sekarang baru sampai. Boleh tuan-tuan sekalian, kamu tengok semua ya. Barakallahu tu. Tuan-tuan tengok ya, saya jatuhkan ini. Coba tengok berapa lama kalau jatuh saya jatuhkan. Tengok ya, berapa sangat ini ha. Bismillah. Na'udzubillah. Tak sampai satu. Bagaimanakah itu baru apa namanya? Kalau 1 tahun baru sampai berapa lama tu? Satu hari. Kalau 1 hari, kalau 1 bulan, kalau 1 tahun, kalau 40 tahun. Allah. Na'udzubillah. Dengan arti bahwa neraka itu sangat dalam sekali. Dan yang paling dalam itu yang paling susah, dan orang munafiklah yang di bawah sekali. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Sesungguhnya orang munafik itu adalah yang paling bawah di neraka itu. Keraknya tu. Allah. Barakallahu fiik. Betul juga ya. Dulu kan tak ada tu dah apa namanya? Periuk elektrik itu kan. Dulu kita masak. Ingat lagi kalau kerja kami itu kan, mereka masak dalam apa namanya tu? Kawah ya. Dan tengok yang di bawah itu ada apa dia? Kerak dia. Allah. Na'udzubillah wa na'udzubillah. Tempat orang munafik di bawah sekali lah. Kita baca dalam syarahnya. 71 ya. Ya, dikatakan masalah 71. Alat perkakas penyiksa orang di dalam neraka itu sangatlah hebatnya. Kalau begitu ini tentang alat perkakas untuk menyiksa orang dalam neraka ini sangat ya hebatnya. Dari para rantainya dan juga belenggunya dan yang lainnya. Na'udzubillah. Sebenarnya penyiksaan saja. Kalau nak kira tadi belenggu untuk lari ke mana kita? Na'udzubillah, bukan kita ya. Ya, na'udzubillah. Kita tak boleh, tak perlu pun dibelenggu, tak perlu pun dirantai. Tapi
mereka dirantai ya penghinaan dan penyiksaan. Dan semua itu ada dikhabarkan ya oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sebagai tersebut di dalam hadis yang dikeluarkan oleh Abu Isa Tirmizi dengan katanya, An Abdullah bin Amr bin al-As qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam law anna rasasatan misla hadhihi wa asara ila misil jumjumati ursilat minas sama'i ilal ardi wa hiya masiratu 500 sanatin ya la balagatil arda qabla al-lail. Ini dia Nabi ceritakan bagaimana penyiksaan dalam api neraka itu. Diriwayatkan daripada seorang sahabat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, namanya siapa? Abdullah ibni Amr ibni al-As radhiyallahu anhu. Katanya telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jikalau bahwasanya sepotong timah besar ya seumpama ini dan ditunjukkannya dengan isyarat tangannya kepada seumpama tempurung kepala tengkorak kepala. Orang sebut tempurung ya, tempurung kepala. Ya, selalu itu disebut Nabi sallallahu alaihi wasallam ini sebagai alat lah dilepaskan yang ini dijatuhkan daripada langit kepada bumi, pada halnya perjalanan antara langit dan bumi itu berapa? 500 tahun. Dengan itu dah disiksa orang dalam neraka itu niscaya ya sampai ia ke bumi ya sebelum malamnya, karena dia laju dengan dipusingannya begitu. Tuan-tuan puan sekalian, wallahu alam, piring terbang Allah. Walau annaha ursilat min ra'sil silsilati lasarat 40 kharifan al-laila wan nahar qabla an tablugha aslaha wa qaraha. Dan jikalau bahwasanya dilepaskan daripada hujung rantai, karena mereka itu dirantai, rantainya ini begini, saya perjalanan 40 kharif, 40 tahun itu ya, 40 kharif ya, malam dan siangnya sebelum sampai ia akan pangkal ataupun apa tu ya, dalamnya, dasarnya itu apa ditulis batu kamu utama ya. Sebab di kita sini jangan disebut minta maaf lah, pantat kan, batunya bawah itu sekali ya. Orang Indonesia dipakai, ini tak ada masalah tuan-tuan puan sekalian ya. Sebab itu bahasa itu kita berhati-hati ya. Barakallahu fiik. Kalau diterjemahkan saya tanya aslaha kepada asalnya di bawah itu, au qa'raha ataupun dasarnya, dasar itu dasarnya. 40 tahun baru sampai. Na'udzubillah wa na'udzubillah. Kata Abu Isa bermula ini isnad hadis hasan lagi sahih. Imam Syekh Marbawi dia masukkan lagi satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, ini bagusnya untuk menerangkan lagi hadis ini. Karena ada itu hadis itu menerangkan sebagian dengan sebagiannya. Dan telah dikeluarkan satu hadis dalam targhib dan tarhib katanya. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu 'anil Nabi sallallahu alaihi wasallam qala law anna miqma'an min hadidi jahannam wudi'a fil ardi fajatama'a lahu saqalani ma aqalluhu minal ardi. Allah. Ini ada lagi satu lagi. Diriwayatkan daripada seorang sahabat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, namanya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu Abu Sa'id Sa'ad ibni Malik bin Sinan radhiyallahu anhu. Dalam syarahnya ya, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, jikalaulah sesungguhnya pemukul rupanya ada mitraqa, ada pemukul dalam neraka itu daripada besi. Di dalam neraka jahanam ada pemukul, ada alat untuk memukul orang dalam neraka itu, dihantarkan di bumi. Pemukulnya tu tuan-tuan sangat berat sekali, taruh ke permukaan bumi ini. Kalau seluruh dunia ini untuk mengalihkannya tidak boleh. Luar biasa ini tuan-tuan puas sekalian. Dikatakan kalau ada jikalau sungguhnya pemukul daripada besi di dalam neraka jahanam itu dihantarkan di bumi, maka berhimpun baginya jin dan manusia, seluruh manusia dan jin, untuk mengalihkan pemukul itu.
ya penuh apa hadis ya apa namanya, mereka tak sanggup, tentulah tiada ya terubahkan ya oleh mereka itu akan dia daripada tempatnya. Nak alihkan tidak boleh. Satu pemukul saja yang dalam neraka itu dibawa ke dunia ini, diletakkan satu tempat, seluruh manusia, jin dan manusia untuk mengalihkan tempatnya. Pindahkanlah, tuan-tuan puan sekalian, ya, tidak boleh dialihkan. Jadi bagaimana tuan-tuan puan sekalian? Naudzubillah wa naudzubillah, ya. Dan kita lalukan ahli neraka itu dibesarkan. Naudzubillah wa naudzubillah, ya. Ya, dibesarkan badannya supaya dia tersiksa terus. Dan setiap terbakar kulitnya digantikan dengan kulit yang lain. Na'udzubillah, supaya dia rasa. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha liyadhuqul adab. Ya, supaya mereka rasa azab itu. Maka berhimpun baginya jin dan manusia, tentulah tiada terubahkan oleh mereka itu, tidak boleh alihkan akan dia daripada tempatnya di bumi itu. Ya, telah meriwayatkan hadis ini oleh Ahmad dan Abu Ya'la dan Al-Hakim. Ya. Ada lagi satu hadis lagi. Oh, Masya Allah. Katanya, dan diriwayatkan dalam Targhib dan Tarhib satu hadis lagi, dengan katanya, an Muhammad ibni Hashim radhiyallahu anhu qala lamma nazalat hadhihi al-ayat naran wa quduhan nas wal hijarah uiddat lil kafirin, ya qara'ahan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya fasami'aha syabun ila jambihi fasa'iqa faja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'sahu fi hujurihi, ya rahmatan lahu, ya famakasa ma sya'allahu ayyamkus summa fataha ainaihi faqala bi abi anta wa ummi ya misli ayyi syai'in al-hajar qala ama yakfika ma asabaka ala anna al-hajara ya al-wahida minha law wudi'a ala jibali dunya kulliha ladhabat minhum wa inna ma'a kulli insanin minhum hajaran wa syaitanan. Ini satu hadis lagi dimasukkan oleh Imam Idris Al-Marbawi. Diriwayatkan daripada seorang sahabat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, namanya siapa? Muhammad bin Hashim radhiyallahu anhu, katanya, ya tatkala turun ini ayat, ayat yang waquduhan nas wal hijarah, ya kira-kira maknanya begini, takutlah sekalian kamu akan neraka yang bermula kayu apinya manusia dan batu. Naudzubillah. Ya, jadi batu dan manusia itulah kayu apinya. Ya, dibaca akan dia oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka didengar akan dia oleh seorang pemuda yang ada di rusuknya dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, seorang pemuda. Lalu pemuda itu jadi pingsan. Allah. Lalu rebah pingsan ya. Ya, maka dijadikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan kepalanya di atas ribanya. Apabila pemuda itu mendengar ayat ini, dia rebah pingsan, maka Nabi kasihan, Nabi ambil dan kepalanya diletakkan dekat pangkuan riba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah, tuan-tuan puas sekalian. Ya, karena kasihan akan dia, maka ditunggunya selama dikehendaki Allah. Tunggulah sampai dia sedarkan menunggunya. Kemudian dibukanya dua matanya. Pemuda tadi dia buka kedua matanya, maka berkata ia, dengan bapakku dan ibuku tebusan engkau ya Rasulullah, katanya, seumpama macam mana itu suatu daripada batu itu.
Kan firman Tuhan dalam neraka itu kayu apinya apa? Ya, manusia dan batu. Allah. Di dunia ini ya, kalau kita nak bakar kayu api, kayu lah. Tapi kayunya bukan kayu apa? Batu. Allah. Tuan-tuan puan sekalian, kalau dijadikan batu itu dibakar, dia sangat panas. Tengok dia orang-orang bersalin itu kan. Perempuan yang bersalin, dia panaskan batu itu dan dia apa? Tuam. Ya, tungku apa namanya? Barakallah, kan waktu dulu di kampung itu waktu kecil orang buat begitu. Dia bakar batu itu, kemudian dia bungkus, kemudian dia apa-apakanlah ke tempat apa namanya tuh yang sekarang ada plastik, tengok apa namanya tuh? Ya, apa namanya? Dia ya, iya, entah apa namanya tuh, Masya Allah. Kalau tengok pergi dekat farmasi itu, dia ada yang hijau itu, kemudian taruh dalam itu dipanaskan. Tak perlu pakai batu lagi, dituam-tuamkan kepada badan. Kalau dulu dengan batu itu, karena batu itu dia boleh menyimpan panas itu. Tuan-tuan, maka berkata ia dengan tuan-tuan puas sekalian, sabda Nabi, tidaklah memadai barang yang menai akan daku atas bahwasannya batu ya yang satu daripada, kalaulah sekiranya katanya satu batu itu jikalau dihantarkan atas ya segala gunung di dunia, semuanya tentulah yang akan lebur daripadanya. Kalau batu pembakar yang dibakar di kayu api ganti daripada api neraka itu, taruh ke gunung-gunung yang ada di dunia ini, hancur semua. Dan bahwasanya serta tiap manusia daripada mereka itu satu batu. Alhamdulillah, dalam neraka itu, dan satu setan lagi bersama dengan dia dibakar itu. Meriwayatkan hadis ini oleh Ibn Abi Dunya. Boleh tuan-tuan puan sekalian, tak boleh tahanlah. Kalau begitu kita berlindunglah dengan api neraka. Allahumma inna nas'aluka, kita baca sama. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Kami berlindung dengan minta surga, ridha dan surgamu, dan jauhkan daripada murka dan nerakamu. Kita doa yang selalu saya dibaca Nabi dan dia sangat suka doa ini, sangat digemari. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Selamatkan kami daripada api neraka. Minta surga ya. Rabbana atina, Tuhan minta kebaikan di dunia, kebaikan di akhirat, dan jauhkan daripada neraka. Barakallahu fikum, barakah. Kita berusahalah ya untuk mendapatkan surga jauh dari neraka, buat taat dan jangan buat maksiat. Ittaqullah haqqa tuqatih, kamu takutlah kepada Allah dengan sebenar-benar takut. Kita akhiri dengan tasbih kifarah. 4 minit lagi kah? Oh, di sana dah. Ini berapa? 7:16 ya, sedangkan suruk sebanyak 7:10. Jadi kalau begitu 7:20. Barakallahu fikum. Boleh tuan-tuan puas sekalian? Iya. Kita baca dalam syarahnya. Kata-kata orang alim ini tuan-tuan puas sekalian, katanya ya terima kasih kita sebutkan. Dari tidak diam saja rugikan. Barakallahu fikum ya, barakallahu fikum. Jangan lupa dalam hadis Nabi SAW, siapa yang pergi sembahyang subuh, kemudian dia tunggu, kalau boleh dia zikir, kalaupun tidak, macam yang kita buat ini ada kelas umpamanya, jangan cakap dengan keduniaan sehingga terbit matahari. Terbit matahari pukul berapa? Suruk 7:10. 7:10 tidak boleh sembahyang dulu, karena orang-orang menyembah matahari, dia akan sembahyang pada masa itu, maka dikatakan sekodar rumhin, sekodar satu tombak. Ulama-ulama sebutkan 10 menit, ataupun jangan terus sembahyang. Ya, ada mengatakan 8 menit pun sudah boleh. Walau bagaimanapun ya, kita lambatkan sikit ya, jangan terus sembahyang, maka dia dapat pahala-pahala apa? Pahala haji dan umrah yang sempurna, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada semua yang ada dalam masjid ini. Alhamdulillah ya, dapat pahala haji dan umrah. Ya, bukan umrah, pahala haji dan umrah. Masya Allah, tuan-tuan puan sekalian, yang sempurna.
Nabi sebut 3 kali. Sempurna kerana dia ikut sembahyang subuh. Sempurna kerana dia iktikaf. Tunggu. Sempurna lagi kerana dia sembahyang 2 rakaat. Sembahyang apa itu? Boleh bayang sembahyang sunat isyraq. Boleh buat sembahyang sunat duha. Kerana itu sudah kira sembahyang duha. Atau sembahyang sajalah 2 rakaat. Allah. Di sini dia kata tuan-tuan sekali sebutan tadi ya, daripada timah rasas nau'ani, ada 2 macam katanya. Yang pertama putih ya barakal, dan yang keduanya katanya kehitam-hitaman, kelabu lah itu ya. Barakallahu fikum ya. Ya barakallahu fik ya. Katanya kalau dia bulat seperti ya tempurung kepala, biasanya dia lagi cepat itu ya, terbang. Ya sekarang orang kata piring terbang. Masya Allah, cepat itu katanya. Biarpun begitu katanya, kalau diturunkan itu dia sangat cepat sekali. Dengan itulah disiksa orang-orang dalam neraka itu. Ya. Mereka dirantai dan dipukul lagi. Allah. Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Jadi tuan-tuan sekalian, kesimpulan kita jauhkan daripada buat maksiat supaya kita selamat daripada api neraka. Barakallahu fikum. Kita akhiri dengan tasbih kifarah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi walhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.